Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancti. Amen. Laudare Dei. Ad Deum glorificate fiducia mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Feci de me terram. Confite benedicite, Beatae Maria, semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, beati sanctissimi sancti Apostoli Petro et Paulo, nobis sancti nobis fratres. Quia peccavi in nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beati sanctissimi sancti Apostoli Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra, remissione peccatorum nostra, nobis omnipotens misericordias Dominus. Amen. Christe conversus, vivificabis nos. Epilepsis tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine, longe facias auxilium tuum a me. Ad defensionem meam aspice. Libera me, Deo leonis, et a cornibus unicornium humilitatem meam. Deus, Deus meus, respice me, quare me delinquisti? Longe est salute mea a verba delictorum meorum. Domine, ne longe facias auxilium tuum a me. Ad defensionem meam aspice. Libera me, Deo leonis, et a cornibus unicornium humilitatem meam. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens et perennis Deus, qui humano generi ad imitandum humilitatis exemplum Salvatorem nostrum carnem sumere et crucem subire fecisti, concede propitius, ut et patientia ipsius habere documenta et resurrectionis consortium mereamur, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Philippenses. Fratres, hoc enim sentite in vobis, quod est in Christo Iesu, qui cum in forma Dei esset, non rapinam arbitratus esse se aequalem Deo, sed se metipsum exinanivit, formam servi accipiens, in similitudinem hominum factus, et habitu inventus ut homo, humiliavit se metipsum, factus obediens usque ad mortem, mortem crucis. Propter quod et Deus exaltavit illum, et donavit illi nomen quod est super omne nomen. Ut in nomine Iesus omne genuflectatur caelestum, terrestrem et infernorum, et omnis lingua confiteatur quia Dominus Iesus Christus in gloria Dei Patris. Deo gratias. Tenuisti manum dexteram meam, et in voluntate tua deduxisti me, et cum gloria assumpsisti me. Quam bonus Israel Deus rectis corde! Mei autem poenae morti sunt pedes, poenae effusi sunt gressus mei, quia zelavint peccatoribus, parcem peccatorum videns. Deus, Deus meus, respicere me, quare me delinquisti? Longe a salute mea verba delictorum meorum. Deus meus, clamabo per diem nec exaudies, in nocte et non attinsi piansi amici. Tu autem in sancto habitas, laus Israel. In te speraverunt patres nostri, speraverunt et liberasti eos. A te clamaverunt et salvi facti sunt. In te speraverunt et non sunt confusi. Ego autem sum vermis et non homo, opprobrium hominum et abiectio plebis. Omnes qui videbant me asperabantur me, loquita sunt labiis et moverunt caput. Speravit in Domino, eripiat eum, salvum faciat eum quondam vult eum. Ipsi vero consideraverunt et conspexerunt me, diviserunt sibi vestimenta mea, et super vestem meam miserunt sortem. Libera me de ore leonis, et a cornibus unicornium humilitatem meam. Qui timetis Dominum, laudate eum, universum semen Iacob, glorificate eum. Annuntiabitur Domino generatio ventura, et annuntiabunt caeli iustitiam eius. Popul qui nascetur quem fecit Dominus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. Postquam crucifixerunt Iesum, a 6a hora tenebrae factae sunt super universam terram usque ad horam 9am. Et circa horam 9am clamavit Iesus voce magna dicens: Eli, Eli, lama sabacthani? Hoc est: Deus meus, Deus meus, usque delinquisti me? Quidam autem illic stantes et audientes dicebant: Eliam vocat iste. Et continuo currens unus ex eis acceptam spongiam implevit aceto et imposuit arundini et dabat ei bibere. Ceteri vero dicebant: Sine, videamus an veniat Elias liberans eum. Iesus autem iterum clamans voce magna emisit spiritum. Et ecce velum templi cisum est in duas partes, a summo usque deorsum, et terra mota est, et petrae scisa sunt, et monumenta aperta sunt, et multa corpora sanctorum qui dormierunt surrexerunt. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit a caelis, et incarnatus Spiritus Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet dextra Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui compar et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locuit per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor in baptismi remissione peccatorum, et expecto resurrectione mortuorum, et vita vetuli saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Improperum expectavit cor meum et miseriam, et socili vicissimum mecum constiteretur et non fuit, consolator me quaesivi et non inveni. Edererunt in escam meam fel, et in sitim meam potaverunt me aceto. Suscepio Domine sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, et utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutari nos tibi semper et ubi gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituisti, ut unde mors oriebatur, inde vita resurgeret, et qui in ligno vincebat, in ligno quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et tremant potestates. Caeli utemque virtutes ac beata seraphim sollicita laudatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admittimus de peccamus, super confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Pro mea saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis saltaribus moniti, divinae institutione formati officere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Ecce Agnus Dei, ecce mittere peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verba et salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verba et salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verba et salvetur anima mea. Patre, si non potest hic calix transire nisi bibendum, fiat voluntas tua. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Pro eius, Domine, operatione mysterii et vitia nostra purgentur, et tuus desideria compleantur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sic lecta Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore, cum appropinquasset Iesus Hierosolymis, et venisset Bethphage ad montem Oliveti, tunc misit duos discipulos suos, dicens eis: Ite in castellum, quod contra vos est, et statim invenietis asinam alligatam et pullum cum ea. Solvite et adducite mihi. Et si quis vobis aliquid dixerit, dicite quia Dominus is opus habet, et confestim dimittet eos. Hoc autem totum factum est ut adimpleretur quod dictum est per prophetam dicentem: Dicite filiae Sion: Ecce rex tuus venit tibi mansuetus, sedens super asinam et pullum, filium succugalis. Euntes autem discipuli fecerunt sicut praecepit illis Iesus. Et deduxerunt asinam et pullum, et imposuerunt super eos vestimenta sua, et eum se super sedere fecerunt. Plurima autem turba staverunt vestimenta sua in via, alii autem cedebant ramos de arboribus, et stendebant in via. Turbae autem, quae praecedebant et quae sequebantur, clamabunt dicentes: Hosanna filio David, benedictus hic venit in nomine Domini. Deus tibi, Christe. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos obs converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Dies defunctionem nostram et virus paupam declamantem propitiis respice, et intercedentem gloriosa immaculata Vergine Dei Genitrix Maria, cum beato Iosephio sponso et beatis Apostolis suis Petro et Paulo et sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertatis orationis sanctae Martyriae Perpetuae defundimus, misericordes benedictis audi benedictum Domine nostrum. Amen. Sancti Archangeli, defende me implero contra quibusdam insidias diaboli et praesidium. Impreter Deus, supplicet deprecamur, tuque principes caelestes et Satanas conspectus malignos, qui perditionem animarum propagant in mundo, divina virtute in infernum detrode. Amen. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis.